His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene muli lero pano patilankhuleni Ambuye, pamene nthawi zambiri zochita zathu, zophunzitsana zathu ndi zotithandiza kuti tikhale pafupi ndi Mulungu wathu, ndipo tikachita bwino Mulungu azatilandira kwawo. Mulungu azatipatsa malo oyenerera tikatsiriza ulendo wa pa dziko lapansi pano. Ndipotu mawu amene tikuwerenga tsiku la lero, makamaka mawu oyamba, akuchokera m'buku la mprofeti Ezekiele, Ezekiele mutu 34, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 11. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu mutu 20, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 16. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalene Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Ndiwerenga uthenga wa Mateyu mutu 20, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 16. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Munthu wina adalawirira mmawa kukalemba anthu okagwira ntchito munda wake wamphesa. Adapangana nawo kuti adzawalipira ndalama imodzi ya siliva pa tsiku, nawatuma ku munda wake. Pa nthawi ya 9 koloko adapitanso, nakapeza ena atangokhala khale pa msika osagwira ntchito. Adawawuza kuti, inunso pitani ku munda wanga wamphesa, ndidzakulipirani moyenerera. Iwo adapitadi. Munthu uja adapitanso pa 12 koloko masana ndi pa 3 koloko, nakachita chimodzimodzi. Pafupi 5 o'clock madzulo adapitanso, nakapeza enanso akungokhala. Adawafunsa kuti, bwanji mwangokhala khale pano tsiku lonse osagwira ntchito? Iwo adayankha kuti, chifukwa palibe amene watilemba. Iye uja adawawuza kuti, inunso pitani ku munda wanga wamphesa. Dzuwa likulowa, mwini munda uja adawuza kapitawo wake kuti, kawayitane antchito aja uwalipire, uyambire amene adalembedwa potsirizawo, utsirizire woyamba aja. Pamene adabwera olembedwa pa 5 o'clock ya madzulo aja, aliyense adalandira ndalama imodzi. Tsono pamene olembedwa oyamba aja adabwera, ankaganiza kuti alandira pakulu, koma nawonso adangolandira aliyense ndalama imodzi. Ndiye iwowo polandira adayamba kuwiringula nati, anzathu otsirizawa angogwira ntchito kanthawi pang'ono, bwanji mwawapatsa malipiro olingana ndi athu, pamene ifeyo tathyoka nayo ntchito tsiku lathunthu ndi chidzuwa chonse? Koma mwini munda uja adayankha mmodzi mwa iwo kuti, iwe, inetu sindinakubereni ayi. Kodi suja tidapangana ndalama ya siliva imodzi? Tenga malipiro ako uzipita. Mwini wakene ndafuna kuti ndipatse olembedwa motsirizawa molingana ndi iwe. Kodi zinthu zanga ndisachite nazo monga ndifunira? Kapenatu ukuyipidwa nawo ufulu wanga ati? Tsono Yesu adati, Choncho amene ali woyambirira adzakhala wotsirizira, ndipo amene ali wotsirizira adzakhala woyambirira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, Mulungu umenewu, Mulungu sakutinyengerera ayi. Mulungu sakutigawira maswiti. Mulungu sakufuna kuti atinyepekesere kapena kuti kutikondweretsa ayi, akufuna kutiuza zonse mwatchutchutchu. Dzana kapena dzulo amatiuza kuti nkwapatali kuti inu amene mwalemera koposa pa dziko lapansi mukalowe mu ufumu wakumwamba. Musazinamize. Mulemera, mukondwera, musangalala, koma uko ng'o simukauona. Abale anga okondeka, Mulungu ulendo unowo watibwerera udyo, mwina watibwerera hadi, itili kuti watibwerera hadi. Mulungu koma lero akutionetsa kuti no matter what is so merciful. Mulungu ndi wachifundo. Mwina tikanayimba chifundo cha Mulungu chilibe malire, e malire, e malire, e chifundo cha Mulungu chilibe malire. Chifundo cha Mulungu, chifundo cha Mulungu sichidukiza, chimakhala chomwecho, sichisintha, chimakhala chomwecho. Mulungu si Rapozo, Mulungu si Josefe, Mulungu si Stefano, Mulungu si Mere, Mulungu si Veronica. Mulungu ndi Mulungu. Abale yanga, amapanga zake za umulungu wake. Palibe wonsokoneza, palibe wompanga womunenera kuti tapangani icho kwa uyo, tamuoneni uyo, ta uyoyo. Palibe tikupanga miseche ndi Mulungu. Mulungu ayi, toto toto. Mulungu amakana ndithu kunsakaniza, kunsakaniza ndi zambiri amakana. Abale yanga, Mulungu alibe tsankho. Mawu athu a tsiku la lero, uthenga wathu umene tawerenga lero ndi Mulungu alibe tsankho. Mulungu amaweruza bwino. Mulungu ngwachikondi, Mulungu ngwachifundo, ngwachifundo ndiwo koma mtima, ngwachifundo, amaweruza mwachilungamo, amachita zonse bwino. Tisayang'anire zolephera zathu. Let's go back to our Father, akatilandira. Tiyeni tipite kwa Mulungu wathu, akatipatsa mpando, akatipatsa malo okhala. Ufumu wake uli ngati fanizo limene lero taliwerenga mu uthenga wathu wabwino, fanizo lokoma limene wantchito uyu, antchito olembedwa nthawi zosiyanasiyana alandira ndithu zofanana. Ndi Mulungu ameneyo. Mulungu amapereka kwa aliyense mopanda kuti awa kodi ndandani, kodi awa ndandani. Aa, onse amene adzalipidwa ndalama imodzi, tonse amene tidzalipidwa chipulumutso chimodzi. Zimwazimva tu za muthenga wabwino. Muthenga wabwino tu lero, uyu nkulemba antchitoyu, uyu mwini mundawu wa mphesayu wakalemba antchito. Ndalama akayamba mamawa kuwalemba ena, inu tiyeni mukagwire ntchito. Wapitanso, wapita mamawa uja walemba, wapitanso chamma 9 koloko ali, "Ah, mukutani apa? Tiyeni kuntchito, si ulesi pano." Ali, "Atilemba nda sanatilembe tu ife anthu, tiyeni mukagwire ntchito." Walemba, wapitanso chamma 11 koloko, wapitanso chamma 12 koloko, wapitanso chamma 3 koloko, akwangu alemba anthu kuyambira mamawa mpaka madzulo tsiku limodzi. Ndakuti tuchakumadzulo kwambiri mma 5 koloko wakalembanso, wakapezanso ena. "Inu mwangokhala kuti ife tangokhala pano, palibe amene watiyitanira ntchito iliyonse, tikudikira maganyu." Amene ali mukudikira maganyu, nanunso pitani kumunda wanga, kagwireni ntchito limodzi kuti ufumu wa Mulungu udze. Inunso mupite. Anthu nkumathamanga 5 koloko, tikagwire wachali, tiyeni mukagwire. Ndani akagwiragwira ntchito zija, akagwiragwira onse ntchito, apeza ena achoka nayo ntchito. Thukuta lili kuno, avulira zovala. Iwo angofika 5 koloko, kadzuwa kalowa kale, kulibe thukuta lambiri, angolima wa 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 wa, ali ngongongo, nthawi yakwana, tibwere. Anthu kupita kumene kuja akuti akalandire chani? Akalandire mphatso zawo. Hey, ajime pansere jama chawatandite kundavi, jama chawatandite musi, jama chawaiche ligulo onse pamene atamime ajime pansere, amene atitsogole, amene atsogolere, amene alemba 5 koloko ino, amene angolembedwa kumene aja, amene waime kutsogolo. Kenako muzipanga choncho, a 3 koloko, a 12 koloko, a 9 koloko, a 11 koloko, tiyeni mpaka na amene alembedwa kumbanda kuchaja. Akuluakulu, anthu andandatu, anthu andanda pamene paja. Basino akuti wabwera pa anawauza kuti mulandiratu ndalama imodzi, ndi wapita kumene kuja, watenga ndalama zace, chimwene mwake chichijeni chake, chinsefa chake wachinyamula pamenepo. Akutenga ndalama imodzi, akumpasa uyu o amene alembedwa kumadzulo aja, wayilandira, akupita. Kenako akutenganso ndalama imodzi, umangopereka ndalama imodzi aja afika 3 koloko imodzi, 12 koloko imodzi. Koma tsopano atapereka kwa oyamba amene abwera kochedwa aja, ali ndalama imodzi imene analonjezana ndi oyamba mmamawa aja. Oyamba mmamawa ali nambo apano ntupocheretu ndabi tusipochele mbiya, tizilandira ndalama pano. Abale, zochititsa chisoni. Mwini munda wayamba kugawa pa ndalama imodzi, ndalama imodzi, mpano ukafika kwa uyo wa mama uja, ndi mama waja akuwapasa ndalama imodzi. Abale, kaya analandira kaya, akuti kunyinyirika. Koma ife mene iye aticholera ntchito pano, ife mene tagwirira ntchito pano kuyambira mamawa, amene yangatipase ndalama imodzi? Ndi anafunsafunsa kuti aa, koma ndizikukhala bwanji inu mpaka na ife ndalama imodzi mukutipase chimodzimodzi ndi amene alembedwa posachedwa pompo? Iyayi ndithu, aa, sizinene kukhala chonchi. Ife tagwira ntchito, tathyoka nayo ntchito ife. Ayi, analala atatu andilizoona. Inu ndani mungalole kuti mwagwira ntchito, inu akulembani ntchito, mwagwira mwezi, mwagwira masiku onse a mwezi, wina wangogwira mwina 5 days ya mwezi, akukupasani nonse ndalama yokwana kani 50,000, nonse mukulandira 50 50 50 50? Ayi, antamusone timbusye kuti aa na wawo makobereka kuti uli apa wo tukamwire tukamwire masiku gejinji achimacha chagambire kamulamu hafu mwezi, angogwira hafu mwezi, awa mukuwapasa chimodzimodzi. Abale anga kondeka, Mulungu ndi Mulungu, amapanga zonse moyenerera, adzatipasa zonse moyenerera. Abale, Mulungu alibe nthawi yolandira munthu. Anytime Mulungu amalandira aliyense amene akufuna. Akufuna kutisonyeza Mulungu kuti sayendera situation, sayendera nthawi, sayendera nyengo. Mulungu amangona kuti wachita zotani. Aliyense amene anapita kumundako ampatsa moyenerera. Abale anga kondeka, lero tidziwe kuti Mulungu atilandira. Mwana wosochera anasochera, amene ndithu mwana anapita kukataya chuma chake, anaganiza kuti tibwerere kwa makolo ake, anamulandira. Tibwerere kwa Mulungu. Mulungu ngwachifundo, kukokera anzathu ofoka ku chipulumutso. Tonse tikafikeko, tikafikeko kumwamba kwa Atate, tikakondwere tonse kumeneko. Tisalolere kuti wina atsalire. Anthu awa anali mkuwinyawinya, chifukwa chani awawa, chifukwa chani mwatenga kuti iyi tu ina timapanga jealous. Anzawo akalembedwa ntchito pa ntchito, akuona kuti ena alembedwa, ayi, zokondera basi, kuti awa ndi abale awo. Zoona manama. Tigwire ntchito, aliyense apeze, aliyense akapeze mu ufumu wakumwamba, aliyense akaloweko. Tisakhale kuti tikaloweko kumene kutoka, tikalowe ambiri. Tiyeni tikhale abusa abwino, abusa amene ali okonzeka kuchitira anzathu zabwino, osapanga nsanje. Pakati pathu pamakhala nsanje, kaya mwina akuchita bwino kuntchito, kumunenera izi, ena mpaka namampirira munthu, akuti amene yangosowa basi, akutisowesa mtendere kuntchitoku, amene yangosowa basi, akutisowesa mtendere kukwayaku, ameneyo amene ndithu ife sitikunkonda. Timafunirana zoyipa, nsanje ili pakati pathu. Tikhala abusa abwino. Nkovuta kuti anthu achuma agawire chuma anthu osauka, ndikovuta ndithu. Ndipo mpake kuti anthu achuma amafunanso anthu osauka awathandize kulemerako, koma kuti alemereko akuwapasa zingati? Ndi ochepa anthu olemera amene amagawira anzawo zoyenera kuwapatsa. Lero Mulungu akutiphunzitsa chikondi. Mulungu wokonda, amene amakonda kusheya, amene amakonda kupereka zonse, lero wapereka mopanda tsankho. Tisalingalire nthawi, akuluakulu. Lero Mulungu akutiyitana. Kodi zochita zanga nzotani lero? Ngati ine ndili wakuba, Nditamange kwa Mulungu, ndisaone kuti ndachedwa. Ayi, Mulungu akatilandira. Ine ngati ndili wachiwerewere, ndisaone kuchedwa kuti kodi chiwerewere changachi ine. Aa, titamangire kwa Mulungu, akatilandira. Ine ngati ndili wotani, Mulungu ndi wokonzeka kutilandira. Mulungu anatilonjeza chipulumutso, ndipo chipulumutso chimenechi amachipereka kwa aliyense amene akufuna. Chipulumutso si cha lero kaya si cha liti, lero lomwe upite kwa Mulungu. Abale anga okondeka, Mulungu sayang'ana kuti wapita nthawi yanji kwa iye, sanayang'ane kuti awa abwera nthawi yanji, kuti awa agwira ntchito nthawi yanji. Mulungu amayang'ana pompo. Ena ndithu wamva kunena kuti aa, ifeyo tinayamba kale mpingo ife, chali chimenechi ndi chathu. Kumakhala tu maparishi mutu anthu osapasa maudindo azinzawo, kuakaniza maudindo azinzawo. Iyayi inu, ife osapasa obwera, osapasa obwera, tizipanga tokha maudindo, nkumagawana okha maudindo. Chali chimungachikhalire nokha, chilibe kuti awabwera posachedwa atu. Mpingo, anthu amene abwerawo ndi amene mulendo, ndi amene amabwera ndi kalumo kakuthwa. Mwagayira anzanu zoti achite, mwagayira anzanu zoti mugwire nawo ntchito. Abale anga okondeka, abale anga okondeka, tikondane mmene Mulungu wationetsera chikondi chake. Waonetsa chikondi, wapatsa wazoyenereza. Inunso mukagwire ntchito kumunda kwanga, adzatilandira nthawi iliyonse mmene ife tiyenera kuchitira. Nkhani tu apa sikukhalitsa mu mpingo. Aa, iye kapena ineyo mpingo uwu ife tinawuyamba kalekale. Aa, si nkhani yokhalitsa mu mpingo nditi mukalandira chipulumutso ng'o, simukachilandira, koma ntchito zanu, mayendedwe yanu, makhalidwe yanu, zonse. Anayimba atu anzathu, amayenda ndi Yesu amaoneka, amaoneka mayendedwe, yenda yenda amene akuyenda ndi Yesu Khristuyo ndi amene amaoneka zochita zake, amene ndi amene akalandire. Sikukhalitsa pakoche parish, sikukhalitsa pa St Patrick's Parish, sikukhalitsa pa Mtima Woyera Parish, sikukhalitsa ku Bangwe Parish, sikukhalitsa ku St Augustine Cathedral ku Mangochi Parish. Aa, ndi kumene kukakupulumutseni no. Ntchito zanu, kukhalitsa pa msika sikuyenda kwa malonda amwali kuti iyayi, kumsika ndakhala lero lonse ili mpaka na usiku, ndimwapanga malonda. Ayi, kukhalitsa pa msika sikuyenda kwa malonda, koma kuyesesa kufuna kuti upeze. Kukhalitsa mu mpingo sikuti zikuyenda, ntchito zanu. Tikadabwatu kupeza ena ku paradizo amene sitimaganiza. Ananena, amanena Mulungu kuti otsirizira adzakhala kumayambiriro, oyambirira adzakhala kumatsiriziro. Mwina tikumaganiza mwina kiyayi alapozo tikazapeza kuje kuicheni ku paradizo, ayi, nenenenso ndi ndikalowako kapena ayani amene ndi sakapezekako, kapena kumaganiza nza kuti mwina sakalowa kumwamba, ndi amene atakalowe kumwamba. Ntchito zathu tiziseferero. Ena amalapa kumapeto, ena moyo wawo ukamatha amayitanisa wansembe nkumalapa ndikumakalandira moyo osatha. Ife amene tanjoya mu mpingo, tayimba makwaya, ife amene tayenda mu mpingo, tapanga za chifundo, ife amene takhala mu mpingo ndikumapita kutchalichi kumisa mamawa nthawi ndi nthawi, ife amene takhala mu mpingo ndikumayendera anzathu mmalimanamo ndikukhala atsogoleri, tili mbuyo anzathu akupita. Tisakesake moyo wakumwamba, komanso makamaka kudziwa kuti Mulungu alibe nthawi, nthawi iliyonse Mulungu amatilandira. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to